Neredeyiz? Hoover Barajı'ndayız. Hoover Dam. Evet, yakında şuralara gidip göstereyim size. Evet. Hoover Dam. Yeah, oh my god, look at this. Evet, baraja doğru gidiyoruz. Aşağısı Kolorado Nehri olması lazım bildiğim kadarıyla. Çok rüzgarlı bugün. Hava böyle. Hadi bakalım. Burada bir memori var böyle. Evet, burası da barajın dip noktası. Evet. Buradayız. Size şimdi ne kadar büyük olduğunu göstereyim buradan. Bakın burada. Bunların ne olduğunu bilmiyorum ama devasa bir şeyler. Kaç bin kişi ölmüş bunu yaparken? Onun şeyini tam bilmiyorum ama ilk yazıya koyarım. Evet, bir sürü કારીગરી છે અહીંયા નદી જો કેવી ઉપર પેલી બાજુ કેટલી નીચે હતી Well, it's looking good for you guys for the next go. આ બાજુ તે જોઈ ઉપર Ready? Yep.
Evet, burası dünyanın merkezi. Şu an dünyanın merkezindeyiz tahminen. Evet, gezimizin sonuna gelebiliyoruz. Az kaldı.